Oh! Uyọgho Osanobua ne ọ ye ẹdẹdẹ. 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 Ọghọ, ọghọ Osanobua ẹdẹdẹ. Ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe, evba owa, evba odẹ, evba odẹ, evba odẹ, evba odẹ, evba odẹ. Ẹdẹdẹ ye ohan mu wẹ, Uyọgho Osanobua, rhunmwuda zẹ. Eo, ẹghẹ ogamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ a ye na. Ẹghẹ ogamwẹ ọghe Ẹdo a ye na. Ọ gia na erhunmwu. Eni ra kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ma gbe uhunmwu ke otọ nuẹn o. Ma rho ruẹ vbe erhunmwu, ma rho ruẹ vbe iwan, ma rho ruẹ vbe ekhọe ọmwa. A gha rho ruẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. Wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, wẹ Osanobua. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọ rre uhunmwu otagbọn, wẹ ọ kha yan rẹn. Ẹtin ọkpa vbe rrọọ ne ọ khọ wẹ. Wẹ ma gha ga, ma gha ga vbe ẹdagbọn ọmwa hia fẹẹrẹ. Uwẹ ẹse ne ọ rhie ẹdẹ nẹ ne ima. Ọ ghi avan ma yọ, uwẹ ma yọ, ota ma ye. Uwẹ ẹse. Emwi ne ọ mose hia fẹẹrẹ ne ọ rre agbọn, ma kpọnmwẹ, vbe ọ viọ hia ne ima, ne ma ya yin, ma ya lu ehia ọkpọghọ zọghọ. Uwẹ ẹse. Ma i vbe do hia fẹẹrẹ nẹ, te ọ ghe dẹgbe mwa, oduẹki na do, ye na yo, eko na do, ma na vbe a dee, ma na rhie ẹghẹ na ye otọ na ya gu uwẹ ne Osanobua odua. Ẹvbo mwẹ Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ ne ẹvbo iye mwẹ, ẹ i ma tie na do gu uwẹ ne Osanobua odua. Odughunmwu gha la gu uwẹ, odughunmwu gha ya gọn gie ruẹ, Odughan a ya rho ruẹ, ekherhe ne ima vbe sẹtin ru, vbene ima vbe rẹn ọnrẹn la, vbene ima vbe rẹn ọnrẹn sẹ, lahọ wo ne u da bọ mwẹ obọ mwa. Ẹhẹn, eso mwẹ ẹtin ne a ya dẹghe odaro a khasẹ, eso mwẹ ẹtin ne a ya wa ẹsu, eso mwẹ ẹtin ne a ya mu ọmwa egbe rran, eso mwẹ ẹtin ne a ya te emwi ne ọ rre uwu emwi, ne a dẹghe emwi ne ọ rre uwu emwi. Ne ima mwẹ, ma vbe ye egbe kha ghi ma mwẹ ọnrẹn, ene uwẹ rhie ne ima kpa ọ gu ima Osanobua ne uwẹ odua. Ne u vbe rhie ne ima, ma vbe ya ga ruẹ, ma emwi ne u da bọ miẹn obọ mwa vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ẹmwẹ ruẹn ma do ta na, erhunmwu ma do na, lahọ wo ne u danmwehọ mwa, lahọ wo ne u wan erhunmwu mwa. Na rho wẹ khian, na kpan wẹ khian, da agbọn mwa ya fẹfẹfẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Ma kpọnmwẹ uwa hia ne ọ ghi rre. Wa bo khian o, ẹdẹ bi, ẹdẹ, ma dẹ uwa hia o. Wa bo khian o, wa bo khian, wa bo khian. Iran ni kẹ hia vbo, Vicky Ayọ, wa bo khian. Ugamwẹ Osamari, Ọmọgui Collins, wa bo khian. Iran ni kẹ hia wa la rre o, wa tota ne uwa gia gu Osa. Ẹhẹn, Ugamwẹ Osa, ẹna khin o. Yọ Osanobua. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọre ebe Pita ne okaro, uwẹn 2, uviẹn 2 rre ọvbugie. Ebe Pita ne okaro, uwẹn 2, uviẹn 2 rre ọvbugie. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ ni khin. Ẹhẹn, ghẹ o, gba te mu ladian sẹ. Ebe Pita ne okaro, uwẹn 2, uviẹn 2 rre ọvbugie. Ẹhẹn, do mwẹ ebe na huan evba uwẹ ẹre na tie ẹre o, na koko tie ẹre. Ebe Pita ne okaro, uwẹn 2, uviẹn 2 rre ọvbugie. Wa i da hẹ ẹmwẹ ne Osanobua khare. Wẹ ghe, ọ gha ma sẹ ne uwẹ, deghẹ Osanobua gualọ ẹre vberriọ, ne uwẹ rrie oya ye emwi esi ne u ru, ẹ i re ne u yo rrie oya ye emwi dan ne u ru. Ọ gia rrie uwẹn 4, uviẹn 14. Vbe Pita ne okaro, uwẹn 4, uviẹn 14. Uwẹn 2, uwẹn 4, uviẹn 14. Ọ wẹẹ, deghẹ a na gbe yọ gbe kuọ ruẹ, rhunmwuda eni ọghe Jesu Kristi, wẹ gha ghọghọ, rhunmwuda orhiọn ọghe uyọ ọghe Osanobua, ọ tuorre yan wẹ, ọ siẹ. Ọ vbe zẹ ne a vbe a rhunmwuda ẹre ta ẹmwẹ ruẹn ne ọ ma, ne uwẹ a na miẹn uyi vbe okiekie. Ẹhẹn, ẹhẹn, a vbe a rrie uviẹn 4 rre ọvbugie, uviẹn 4 rre ọvbugie. Ọ wẹẹ, ọmwaikọmwa gha rrọọ ne ọ rrie oya zẹvbe ovbi iyayi Osa, wẹ ne ẹ gie ekhue muẹn oko, rhunmwuda ọ khẹke ne ọ rrie uyi ne Osa. Wẹ egbe emwi vberriọ a ka yin obọ. Uviẹn 1 rre ọvbugie. Uviẹn 1 rre ọvbugie. Rhunmwuda ọnii, ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi oya rhunmwuda Osanobua, ọ gha mwẹ ọghọghọ, ne ọ miẹn eke na rhie orhiọn ẹn ya ko, ne Osanobua si koko, ọghe emwa ne ọ ru ẹse ghi rẹn ne Osanobua rhunmwuda zẹ ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Erha ima he tie banbanna, erha ima he tie ẹre sẹ banbanna. Ẹdo, wa ghe ẹmwẹ ọghe Osanobua, wa ghe ẹmwẹ ọghe Osanobua o, wa ghe ẹmwẹ ọghe Osanobua, wa ghe ẹmwẹ Osanobua ọre ọna khin. Osanobua rhunmwuda zẹ, ẹmwẹ ruẹn na ne ima tie na, ma rinmwian ne u fiangbe o. Ye orhiọn ne ọ wanrẹn rre ne ima ya rẹn ototọ ẹre. U vbe la uwu ẹmwẹ ruẹn na gu ima guan, ne ima ya dia adagbọn mwa vbe ne ọ huanrẹn na ya gu uwẹ, Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o, Ẹdo, isẹ. Uviẹn enẹ ọ ye vbene ọ khin ne ima tie na, uhunmwu ẹmwẹ nọkhua ọ rre evba o, uhunmwu ẹmwẹ nọkhua ọ rre evba. Iwa esu, iwa esu ọghe ẹdẹnẹ, iwa esu ọghe ẹdẹnẹ. Arrioya, arrioya ye emwi esi, ọ ma sẹ emwi dan. Arrioya ye emwi esi, ọ ma sẹ emwi dan. Ọnii iwa esu ọghe ẹdẹnẹ. Khama uwa zẹla ne ọ gberra na wẹẹ, igho ni viọ eni eso ladian, wa ya rẹn, ma hia fẹ ya rẹn, ma ya ruẹ, emwi ne ọ khẹke ne ima gha zẹ, vbe ọ gha sẹ ẹghẹ ne a ya zẹ. Emwi ne ọ khẹke ne ima gha zẹ, vbe ọ gha sẹ ẹghẹ ne a ya zẹ. A miẹn ọmwa ne ẹ zẹ, ẹghẹikẹghẹ a ya khama ima ne ima do zẹ. U zẹ ọnọna, u zẹ ọnọna, u ma ghi zẹ ọna, u zẹ ọnọna. A miẹn ọmwa ne ẹ zẹ, ẹdẹgbegbe nọ, a ya yan agbọn. Wa fi imọto rrie idun ni ne rre adesẹ vbe odọ. U vbe ekhọe khama de, eke ne uwẹ unu fi imọto na la. Ukpo ne ọ rre obọ iye ọmwa na ra, ukpo ne ọ rre obọ erha ọmwa, u vbe zẹ. Wa mu ihẹ rrie ẹki, ugbẹn so ihẹ ni khua o, ọ vbe gha ru ọrhiọn ne u mu ọkpa ba ẹre, ọghẹdẹ ọkpa ba ẹre, ugbẹn so animo ba ẹre, ugbẹn so ẹdin ebo ba ẹre, u vbe zẹ ne uwa ru vbọ. Deghẹ u ho ne u ye mu ba ẹre, u vbe dẹgbe gughe rre, a vbe dẹgbe mu ẹdin ebo ni ba ẹre. Wa khian tie ebe erriọ nọ, wa khian ru ẹwinna erriọ nọ, wa khian rhie okhuo erriọ nọ, wa khian ra mwẹ ọdọ erriọ nọ, ta zẹ, a miẹn ọmwa ne ẹ zẹ vbe agbọn. A gha zẹ, a ghi rinmwian Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ọmwa, ne ọ rhie emwi ne ọmwa, ne ọ rhie ẹtin ne ọmwa, ne a ya zẹ ne ọ ma sẹ, ne a ya zẹ ne ọ ma sẹ. Ẹghẹ ne a ya zẹ emwi ne ọ ma gba, ọ wi. A gha zẹ emwi ne ọ ma gba, emwi ne ma ọmọ ọmwa fi ọlọghọ ọmwa. A gha zẹ emwi ne ukhọ ye, ọmọ ọmwa fi ẹbe. Osanobua na gie ima zẹ ne ukhọ ye o, isẹ, isẹ. Uzọla ne ọ gberra, ma na ru ẹre wẹẹ, eni ọghe esi, eni esi, ọ ma sẹ ẹfe. Oko mwẹ. Ọ wa ye tu uwu ekhọe mwẹ. Eni esi ọ ma sẹ ẹfe. Emwi bun ne ima na do wẹ ọ ma sẹ ẹfe. A vbe ta wẹ ọmọ ọ ma sẹ ẹfe, ọmọ sẹ ẹfe. A vbe ta wẹ egberranmwẹ ọ sẹ ẹfe. A vbe ta wẹ uyinmwẹ ọ sẹ ẹfe. A vbe ta wẹ aho awẹmwẹ ọ sẹ ẹfe. Uzọla ne ọ gberra, ma na ya wa esu wẹ eni esi ọ sẹ ẹfe. Ẹ na, arrioya ye emwi esi ọ ma sẹ emwi dan. Emwi ne ọ ma sẹ, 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 ẹ i khian gha viọ ladian ne uwa dẹghẹ. What is better than, better than, better than, better than, better than? Ẹ ma hian gha khian, that's what we'll be bringing out all the series of better than from the Bible, so that you will know how to make your choices. Ọna ma sẹ, ne ọ ma sẹ, ne ọ ma sẹ, ẹ ma hian viọ ladian vbe ebe ne ọ wan. Imeke na rẹn ne uwa zẹ vbọ. U rrie esuku o, u rrie ẹki o, u rrie ugbo o, u rrie ogo o, u rrie ẹvbo ọvbehe o, u rrie ọmọdọ o, u rrie okhuo o, ne imeke na rẹn ne uwa zẹ vbọ. Osanobua ya si ima nẹ do gha ye uwu ebiebi, isẹ, a ye uwa esu na kha. Uhunmwu ne uwa zẹ vbọ, ne ima tie owiẹ na, ọ khama ima wẹ arrioya, arrioya ye emwi esi, ọ ma sẹ, arrioya ye emwi dan. He! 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 Emwi esi kevbe emwi dan ọ vuọn agbọn. Okhian ke okhian ne a rhirhi gha khian, ẹmwẹ ba ma i sẹ eke ne a na dẹghe emwi esi kevbe emwi dan, iran mudia, iran mudia ya ke ọkpa, iran mudia ya ke ọkpa. Na, evba nian na danmwẹ uwẹ, evba nian na danmwẹ ima, ne ima rẹn ne ima gha ru vbọ. A gha ẹre, agbọn gha gha ẹre, etẹn gha gha ẹre, emọ gha gha ẹre, amwẹ gha gha ẹre, ọdọ gha gha ẹre, ọsẹ gha gha ẹre, ẹvbo gha gha ẹre, ne uwa i zẹ, ne uwa i zẹ, ne uwa i zẹ vbọ, ne uwa i zẹ vbọ. Ẹdẹgbegbe! Ẹdẹgbegbe! Ẹ i ma ya miẹn vbe television. Ẹkpọta na, ẹdẹgbegbe ya miẹn, ọ ladian vbọ. Ẹdẹgbegbe a ya miẹn vbe iran gha ta vbe, iran gha ta vbe radio. Ẹkpọta, ẹdẹgbegbe. Wẹ he, eni ọmwa na fi dọn, eni ọmwa ne ọ kẹre fi dọn, eni ọmwa ne ọ kẹre rra ẹre, eni ọmwa ne ọ kẹre du oyi, eni ne ọ kẹre gbinna rẹn, eni ne ọ kẹre gbe ọmwa wan, eni ne ọ kẹre lodẹ ne ma gba, eni ne ọ kẹre fi ebeleku, eni ne ọ kẹre bebe ghi han, eni ne ọ kẹre si itabi yinbọ, eni ne ọ kẹre da ayọn gbegbe, eni ne ọ kẹre ghi wẹ ne ọ ma rẹn eke ne ọ ye, ẹdẹgbegbe, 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 ẹre hia ya ladian. U sẹtin kha ghe u ma he họn. U sẹtin kha ẹmwẹ ne a ta na, ọ ma rẹn emwi ne ọ demu. U sẹtin kha wẹ u danmwehọ na. Rhunmwuda, vbene uwa khama ruẹn nian wẹẹ, ọmwa ọkpa na zẹ vbọ. Ẹghẹ ghi sẹ ẹghẹ nii ne uwẹ ya zẹ, ọmwa ọkpa ne uwa zẹ vbọ. Uyinmwẹ agbọn na, ọmwa ọba ẹre. Uyinmwẹ agbọn na, ọmwa ọba ẹre. Emwi rrọọ ne a gha ru, ọ ma mwẹ emwi ne ọ demu. Wẹ yin uyinmwẹ eso, ọ ma mwẹ emwi ne ọ demu. E u rhie evbare la uwọnmwẹ mwẹ, okpọkpan, ọ ma kpọkpan, wa ghe ne ima dẹ emwi ne ọ demu. E u ladian vbe ho, u rhie mu ekotu ye otọ, ne ho miẹn eke ya la ruẹ egbe, e di ma emwi ne ọ demu. Sokpan, u miẹn emwi erha rrọọ rrie otọ, emwi erha ne ọ wọ rrọọ ye otọ, de wa viọ ẹre, de wa khian gberra ne u sẹ emwi erha ye, ghẹ emwi erha, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Sokpan, a mu ẹmwẹ rre, a ta vbe ẹvbo, a ta vbe idunmwu, a ta vbe ẹgbẹe, a ta ẹmwata, eso to ohoghe, a wa ẹre ye otọ, ne uwẹ zẹ ọkpa vbọ ne uwa ta, ẹmwata wa ta, ohoghe wa ta, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Sokpan, a gha mu igho rẹnrẹn, igho bioyo, a mu yọ vbe otọ, a wẹ ne u ya winna iwinna akpa nẹ ẹvbo, u ya winna iwinna akpa nẹ ẹvbo, wa ghe ukpa wẹ ne u ya so, wa ghe erhan wẹ ne u ya tọn nọ, wa ghe otọ wẹ ne u ya guọghọ, wa ghe owa wẹ ne u ya bọ, wa ghe oda wẹ ne u ya bọ. Deghẹ uwa wa ẹre ye eva ne u mu ọkpa lẹ vbọ, deghẹ uwa gele lu igho ni ye emwi ne a wẹ ne u lu ẹre yi, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Sokpan, ẹgbẹe mu igho ye otọ, igho evbare nọ, ne a ya rhie evbare ne emọ kevbe amwẹ, a wẹ ne u lu ẹre, wẹ ne ọ khẹke, a do fi ugbẹn, te a gha dẹ ẹhiẹn, te a gha dẹ umwẹ, te a gha dẹ iyan, te a gha dẹ igari. Deghẹ uwa wa ẹre mu obọ ọkpa lẹ vbọ, ne u ye obọ ọkpa ya dẹlẹ emwi ne a wẹ na dẹlẹ, ne evbare ni sa ẹre, ẹ sa ẹre, ẹ gbabọ, ẹ rhiẹnrhiẹn, ẹ ma, wẹ rẹn vberriọ, de uwa igho ni ye eva na mu obọ ọkpa lẹ vbọ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. A vbe miẹn eke ne a na gbe ẹbu, ẹvbo hia gbe ẹbu, a wa ru emwi. Emwi ni u dẹghe vbene ọ ye, agbọn hia dẹghe vbene ọ ye. Eso ẹtin ye unu dọlọ yi, ne a miẹn eke na rhie emwi ni wan, ne a miẹn eke na ya wo oseghe dan ni. Eso vbe ta wẹ emwi na na ma gba, ọ ma gba, ọ ma khẹke na ruẹ rhunmwuda ọ gha ruẹ ọmwa okiekie, ọmwa okiekie. A da ghi khian eva, ọ khẹke ne u zẹ ọkpa vbọ. Ne uwẹ rhirhi zẹ vbọ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Agbọn hia ghẹ gbe ẹbu ya ru okhuo ni, Ya si agbọn ghe odieke, ya si ẹvbo ghe odieke, ya si ẹgbẹ ghe odieke, ya si ẹrẹba ghe odieke. Ọ mwẹ emwi ne ọ demu vbe ẹghẹ na kevbe odaro. Ẹghẹ ne ivbi ya ye Osa, iran na suẹn esọsi gha yo vbe ẹghẹ nẹdẹ. Emwa ne ọ wa mu Bible ladian do gha wa ẹsu, iran na gha kpokpo iran, iran na gha zin iran wẹ. Iran wẹ sẹ vberriọ wẹ, a vbe mu iran rrie owa ẹzọ, owa ẹzọ a wẹ na do bu ohian iran. Ugbẹn so emwa ni vbe rre owa ẹzọ iran gele bu ohian iran, a vbe wẹ iran ma ru ẹse, na wa ẹse ni, wa wẹ ne iran a mu iran ye eghan. A gele ya mu, iran gele ya mu avbe ivbi Osanobua ye eghan vbe ẹghẹ ni, rhunmwuda iran wa ẹsu. Osanobua na wẹ ne iran mudia khẹ irẹn, mudia khẹ irẹn. Osanobua. A na gbẹn ebe na gbẹn na, a tie ẹre na. Na wẹ, wa gha mwẹ ọghọghọ, de a na zẹ uwa owẹ, rhunmwuda ghe ovbi Osanobua wa khin. Wa gha mwẹ ọghọghọ, de wa na rrie oya, rhunmwuda emwi esi, rhunmwuda ovbi Osanobua wẹ khin. Ẹmwẹ ne Bible ta vbe ẹghẹ nẹdẹ, ẹ i mẹ tama uwẹ nẹ na. Ghẹ, wẹ gha mwẹ ọghọghọ. Deghẹ emwi esi a gbe uẹ ba, wẹ gha mwẹ ọghọghọ. Deghẹ emwi esi a rhie ọghọ ya ba. Emwa eso ne wa ru emwi esi, ne wa ru emwi esi, emwa eso ne wa ru emwi esi, a gha ru iran gha ru emwi esi, ẹvbo a de, iran gha viọ iwe yọ akhọ, eso wẹ wa de, ọ vbe de, ọ gha gie ẹdẹghẹ, ọ gha gie ẹdẹghẹ, iran na lẹ gbegbe, iran na lẹ gbegbe, rhunmwuda ọmwa ni a do ta ẹmwata ne ọ rre uwu ẹmwẹ ni, Osanobua bẹghe ẹre. Ebe ne wan wẹ ọmwa vberriọ, ghẹ dẹdẹ gu ighẹ ẹvbo lẹ nuẹn, ghẹ dẹdẹ gu ighẹ ẹvbo guẹ kẹkẹkẹkẹkẹ, ghẹ dẹdẹ gu ighẹ, a ghi gu kuẹkuẹkuẹkuẹ, ghẹ a bu abegbe wẹ, ọ wẹ ne uwa mwẹ ọghọghọ rhunmwuda emwi esi na gu ẹe ba, na gu ẹe ba. Emwa eso rrọọ, rhunmwuda ẹmwata ne iran ta, rhunmwuda emwi esi ne iran ru, iran gha dee, emwa ne ọ wo khọ iran gha lẹ, iran gha tota khọ yọ egbe. Ugbẹn eso iran wa vbe a ko vbe iyeke ẹre, iran ya ko vbe iyeke ẹre, eke ne ye, iran ya ko vbene a gha ta ẹmwẹ hẹ, vbene a gha mu ẹgbe otọ hẹ, vbene a gha ye emwi lọghọ hẹ, vbene a gha to ghe yọ egbe hẹ, vbene a gha zẹ ba ẹre hẹ, vbene a gha zẹ ba ẹre hẹ, ne ẹvbo hia do wẹ ẹre, ne ẹvbo hia do kpa vbe sikan kuọ ẹre, ma gbọn miẹn na kha ghe ọmwa dan nọ. Emwa na gbe ọre iran ru o, ẹ iran ru. Ebe ne ọ wan ọghe Osa, ọ wẹ iran gha ru, ọ wẹ ne uwa mwẹ ọghọghọ, gha mwẹ ọghọghọ. Emwi ne ebe ne ọ wan wẹ ne a ghẹ ru, ọre ne a ghẹ ru emwi dan. A rhie ọya ba vbe emwi dan ne u ru, ọnii wẹ ọ si ẹe ne a na rhie ọya ba vbe emwi dan ne u ru, uwẹ mu Osanobua gbe otọ. Sokpan ọmwa na rhie ọya ba vbe emwi esi ne u ru, ọ wẹ ne u gha mwẹ ọghọghọ. Wẹ sẹtin rhie ọya ye emwi esi. Wẹ sẹtin rhie ọya ye emwi esi. Wẹ ghẹ rhie ọya ba ẹmwẹ orukhọ. Wẹ sẹtin rhie ọya ye emwi esi, sokpan ghẹ rhie ọya ba ẹmwẹ orukhọ, ẹmwẹ orukhọ, ẹ gia miẹn ọghe ne u rhie ọya ye. Ekele a ba fi imoto lo khian vbe ima ni Nigeria. Ugbẹn sa vbe miẹn eke ne emwa eso na miẹn odekun na tie ẹre accident. Eke ne emwa eso na miẹn odekun ni, eso rrọọ ne ọ ye fe, ọ na miẹn ọnọ si ẹkuẹn, ọ ye fe. Ẹghẹ ma na rre Nigeria, ma na do gha miẹn egbe emwi vberriọ. Ẹdẹ ọkpa, mẹ na wa do khian dekun ọkpa vbe ukpo, ukpo gha gbọ ne ọ rhie, ukpo ne ọ rhie agbọ, ne ọ ke do rhie agbọ. Ọkpa na wa do sunu vbe ẹvbo ọkpa na tie Ogoroba. Uhunmwu oke wa nọ. Ọ wa da sunu, mẹ wa sẹ evba. He Osanobua, emwa wa rre otọ bẹẹ. Ọkpa eva eha nẹ, iran wa rre otọ bẹẹ. Moto ne ọ khua, ọ wa su emwi, mẹ nọ si moto vbe emwi su ma, ẹvbo ne ọ wa khara kua. Ne ọ wulo, wulo nẹ, ne ọ ye khu, ye khu. Hi, ọ na gbẹn ne wa khin na, mẹ wa mudia. Na wa mudia. I na gha si ẹkoko, I na gha ye obọ khama imoto ni gbe na, wa mudia o, wa mudia. Ne ọ ye khu ne ọ rrọọ, ye mẹ tin ọ rrọọ, na do la iran ye iwu imoto uwa. Na do la iran ye imoto uwa. Mẹ na fi egbe vbe rre, eke ne mẹ rhie, mẹ i rhie, na do mu fi iran rrie Ẹdo. Na ghe na ye ẹtin sinmwi vbọ. Ẹghẹ ne a na ru eni emwa ni bun na vbe a nẹ mẹ wẹ, olakpa ghẹ rre ẹvbo, a ghẹ gha ru ẹvbo yọ sunu, a ru ẹsọ ẹvbo, a gha nọ ta ẹvbo, iya na wa vbe agbọn ọkpa na he ye na, agbọn ọkpa na he ye na. Uwẹ vbe ye si, ọ ni vbe sẹ na vbe a nọ wọ taba. Ọ wẹ erriọ wẹ o, erriọ wẹ o. Da ehọ. Da rhie oya ye emwi esi, ọ ma sẹ emwi dan. Na wẹ iran wa gia viọ iran, ma gele viọ, ma ẹtin viọ. A na viọ iran rrie, owa isi mwẹ egbe vbe Ẹdo. Erriọ khẹke ne ọ gha ye vbe ẹghẹ hia fẹfẹfẹ. U gha ru emwi ne u da adagbọn ọmwa vbe yi. U gha ru emwi ne u ya mudia ne ẹvbo. U gha ru emwi ne u ya mudia ne Osa. Wẹ vbe kue muẹn. Rhunmwuda ma rẹn ye emwi ne a do ta, de emwi na ta yi. Ọmwa ne ọ te emwi dan ni ye uwẹ egbe rhunmwuda wẹ emwi Osanobua, ọ gha rrie ẹguae, ẹguae Osanobua. Ẹghẹ ne u ya ru emwi esi ni, Osanobua bẹghe ẹre. Ọ ma vbe mwẹ ẹtin ne a ya tae. Oghe ma ni bun ta ẹghẹ ne u bun ẹghẹ wẹ wẹ iran do kha, iran do kha, ẹ o, ọmwa nọkpa ma he nọ mwẹ ẹdẹ wẹ wa gu wẹ emwi esi. Emwi ne a gu na gbọn ta, ọ de iran ru emwi dan, a ru de iran wa gu emwi dan na, wa ya wẹ hẹ, da wọn na wẹ sọ ẹre, emwi dan a nọ ototọ ẹre, ẹ i emwi esi. Ẹmwata ekẹn na wẹ emwi esi, iran biẹ egbe, rhunmwuda iran ma sẹtin ru egbe emwi vberriọ. A gha nọ ta vbene emwi esi ya sunu hẹ, iran i mu aro, iran i mu aro fi egia, iran i mu aro fi ọkhẹn gua, rhunmwuda iran tobọ iran ma sẹtin ru egbe emwi vberriọ. Deghẹ emwa wẹ ne u do rhie oya ba emwi esi, aghọghọ. Wẹ sẹtin rhie oya ba emwi esi, wẹ ghẹ rhie oya ba ẹmwẹ dan, emwi dan, emwi dan, emwi orukhọ, emwi orukhọ, a wẹ ne uwa lẹ na. A rhie oya ba emwi esi, ọ ma sẹ, a rhie oya ba emwi dan. Wẹ gha ghọghọ, deghẹ uwẹ na sẹtin rhie oya ne Osa. Wẹ gha ghọghọ, deghẹ uwẹ na sẹtin rhie oya ne Osa. Emwi esi ne ọmwa vbe agbọn na hia fẹ, ọ na fi ikolo, ọ na fi ikolo, ọ na do degbe ọmwa ni, ne ọ ru emwi esi ni, wẹ ne ọ gha ghọghọ, rhunmwuda Osanobua ọre ọ ru ẹre na. Ọ gha ghọghọ, a na vbe ke uwẹ ba ne Osanobua ne ọ ru emwi esi. Osanobua emwi esi ọ ru, ẹdẹ gbegbe ọ ya dẹghe emwi esi ne ọ khẹke na ru uhunmwu otọ agbọn na, ne ọ ka yọ ẹgẹ ọrrọọ, ne ọ ka yọ ọkpowẹ ọrrọọ, ne ọ mudia khẹ wẹ, ne ọ mudia khẹ ukpo ne uwa la ọrrọọ, ne ọ mudia khẹ eke ne u na do tie ebe ọrrọọ. Emwi esi ne ọ khẹke ne a ru, ne ọ mudia ye, ọ mudia ye eke ne uwẹ la rrie ẹki ọrrọọ. Emwi esi ne ọ khẹke ne uwa ru, ne ọ mu la ẹgbẹe ruẹ ọrrọọ. Emwi esi ne ọ khẹke ne a gha ru, ne ọ mu la orọnmwẹ ruẹn, eke ne u na rọnmwẹ ọdọ, eke ne u na rhie okhuo ọrrọọ. Okhuo, ọghe emwi esi ne a gha ru, ne ọ mu ye osẹghe ẹvbo ne uwa tie political party, ne ọ mu ye osẹghe ẹvbo ne uwa tie political party, ọrrọọ, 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 emwi esi ne ọ khẹke ne u ru, Osanobua mu ye political party ruẹ, ọrrọọ, osẹghe ẹvbo, ọrrọọ. Uwu emwi esi ni ọ ma sẹ uwu emwi dan. U rhie ọghọ ne Osa, u ghọghọ yọ wẹ, a ka obọ ye emwi esi. Emwi esi ne ọ khẹke na wẹ, uwẹ ru, u ma ru emwi dan. Ẹ gie khuẹ muẹn, u ru emwi esi. Emwi ne imẹ i miẹn vbe agbọn na wẹ, emwa na agbọn. Ekhue gha mu iran ye emwi ne ọ ma khẹke ne ekhue mu iran yi. Deghẹ uwẹ ghi winna na rrie ọba. U na ru emwi esi, ru emwi esi, ru emwi esi, ru emwi esi, ru emwi esi. U ma miẹn igho gbe erhu, u ma miẹn igho domu, u ma rra, u ma do yi. Okiekie i rre ukpe na gba, u ma bẹghe ne oge. Agbọn ghi giẹ kuẹkuẹkuẹkuẹkuẹkuẹ. Agbọn ghi giẹ kuẹkuẹkuẹkuẹkuẹ. Eso wẹ u ma rẹn ne egbe, eso wẹ mitan u khin, eso wẹ te ukọdẹ wua, eso wẹ ọyẹvbu, eso wẹ iwa egbe rrie ọkpa, egbe rrie ebiebi. Gha ghọghọ, gha ghọghọ, gha ghọghọ, rhunmwuda ọghe Osa wẹ mudia yi, Osa wẹ mudia na, Osa wẹ mudia ke, Osa wẹ mu urhukpa ẹre winna. Avbe emwa eso ne ọ tama ọtẹn iran wẹ ne iran ya rra ne iran ya do yi, wa i ye ẹre, Osanobua ka ye uwa wẹ. Avbe ikhuo ne tama ọdafẹn iran wẹ ne iran ghẹ bua ua, ne iran ghẹ bua ua ghẹ agbọn na kpa, ẹ ra rre, eke na na winna, ẹ na re, ne ọ wẹ iran ya ru emwi dan, vbe u ye ẹre o, Osanobua ọ mudia ke ruẹ, ọ dẹghe ruẹ. Emwa esi ne uwa ru ivbi esi, ye ẹre o, Osanobua vbe kọ yọ ruẹ kẹga. Ivbi esi, ọ ma sẹ emwi na, gha ghọghọ, wẹ gha ghọghọ, adeghẹ uwẹ sẹtin rhie oya ne Osanobua. Osanobua ne uwẹ rhie oya na, ẹ i ye ekhue muẹn. Ọ gha ha wẹ ọsa, deke na lele na agbọn rhie. I nọ gha ya vbe nene agbọn yi. Ẹdẹdẹ kpẹ hiehie, ọ ha wẹ ọsa, ọ ha wẹ ọsa na, Osa ne ọ ha wẹ, ọ ya sẹ egbe ivbuẹ, ọ ya sẹ egbe iyẹ, ọ ya sẹ egbe iyẹnyẹn, ọ ya sẹ egbe sakpa ighede. Vbene Osa gha ya ha wẹ ọsa ba ivbi esi nu, ọ ma sẹ na ru ivbi esi, ọ ma sẹ na rhie oya ye ivbi esi. Sẹ ne a ya rhie oya ye emwi dan. Emwa ne ọ ru emwi dan, ọ khẹke ne ekhue a mu, ẹ i re emwa ne ọ ru emwi esi. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne ọ na gbe igho rhu, u gha ghọghọ. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne ọ na do evbare viọ, u gha ghọghọ. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne ọ na do esimẹnti viọ, u gha ghọghọ. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne ọ na gbe ovbi ẹrrẹ rhu, u gha ghọghọ. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne ọ na toho ghe, u gha ghọghọ. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne ọ na lọkọ yọ vbe obọ, u gha ghọghọ. A ghi ghẹ yo ghẹ rre, a ma miẹn eke ne a miẹn uyinmwẹ dan ne u yin, u gha ghọghọ. Ọnii ọ ma sẹ emwi dan, u rhie oya ye emwi dan, wẹ a rhie oya ye emwi dan, ekhue ghi gha muan, u ghi gha muan olẹ. Ohan i guẹ, i guan vbe bu, ekhue gha muan ẹdagbọn wẹ ya fẹ, u ghu gbe isan yọ, u ghu gbe isan yọ. U na ghi fiẹ fua, rhunmwuda ẹdagbọn ruẹn ọ rre obọ ruẹ, wẹ ọ tobọ muẹn fua, wẹ ọ tobọ khian ọnrẹn, wẹ ọ tobọ lalọ ẹre, wẹ ọ tobọ rhie ẹre lẹ ẹre, wẹ ọ tobọ rhie ẹre ne esu, wẹ ọ tobọ rhie ẹre ne ebiebi, wẹ ọ tobọ rhie ẹre ne emwa dan, wẹ ọ tobọ rhie ẹre ne ẹghẹ dan, wẹ ọ tobọ rhie ẹre ne emwi ne ọ ma gba. Abe ọre emwi dan, abe ọre orukhọ, abe ọre uyinmwẹ dan, abe ọre oyi, abe ọre ogberhu, abe ọre arhiẹ ne ọ ma sẹ ọmwa egbe, abe ọre emwi dan. A rhie oya ye emwi esi, ọ ma sẹ a rhie oya ye emwi dan. Emwi dan na ya hio, emwi dan na ya voro, emwi dan na ya han egbe, emwi dan na ya ghọghọ yi. Ẹo, emwi esi, emwi esi, emwi esi, ọ gha sọn nọ, ọ gha van nọ, agbọn dẹghe ẹre. Sẹ hia, Osanobua dẹghe ẹre. Wẹ gha ru emwi esi ne Osa, u na ru emwi esi ne ẹvbo. Ẹvbo vbe dẹghe odẹ. Ẹvbo vbe dẹghe odẹ. Wẹ na ru emwi esi ne agbọn, iran vbe dẹghe ẹre. Iran ma he rre ta ẹdẹ ne uwẹ, ne iran gha re ta ẹdẹ ọvbehe. Erriọ nọ. Emwi rrọọ na ru kua ehia mwẹ re. Ẹdẹ na ru ẹre nọkpa a dẹghe ẹre, ẹdẹ ọvbehe dee na do dẹghe ẹre. De agbọn ma dẹghe ẹre, Osanobua dẹghe ẹre. Emwa ne agbọn a ru emwi iran gu Osanobua dee, Osanobua dẹghe ẹre, iran gha ru ẹre, iran gha ru ẹre yan, iran yi, iran ye ekhọe ne ọ wegbe ru ẹre, iran ye ekhatusi ru ẹre, iran ye iyẹn egbe ru ẹre. Osanobua gha ghi iran. Ẹdẹ ẹre dee ne ọ gha rhie egbe ma orukhọ ne iran o. Ẹghẹ ne iran ya rhie oya, Bible wẹ ne a rhie oya ba emwi orukhọ. Wa rhie oya ba emwi esi, ọ wa na yo, ọ wa na kpọnmwẹ Osanobua. Osanobua rhie ẹghẹ ne ima rhie ẹtin ne ima, ma ya ru uyinmwẹ ne ọ gbae, ma ya lu ẹdagbọn ima ye odẹ ne ọ gbae, a rhe miẹn ẹghẹ obalọ rrọọ, a rhe miẹn ẹghẹ oya rrọọ, wẹ ne ọ gha rrọọ. Oya ghẹ a ma sẹtin di imoto ne ọ di gba, a na khian ne ọ fi imoto ne kherhe, oya ni vbe khin. A vbe ke ni yo ya, a vbe ke ni yo ya. Wa rẹn emwa ne agbọn. A gha wẹ ne ọmwa ma de, ọ ma begedege, ọ ma begedege. A kevbe ọ ya winna ọrriọba, a kevbe ọ ya winna ọrriọba. Eke ne ọ na winna ni, ọ sẹ ne a na begedege, iwe eva, ọ ba bọ ọkpa ba wẹ eva, wẹ, u gha gie kuẹkuẹkuẹ. Wẹ ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Wẹ ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Gie agbọn gha gie uẹ. Gie agbọn gha guẹ. U na miẹn emwi na wẹ ghẹ viọ. Ye obọ kan rẹn, ẹ na fa agbọn na khin. Ye obọ kan rẹn sẹ rae. Ye obọ kan rẹn sẹ rae. Emwi ne u do viọ, wẹ i fu ẹdẹ, vbe ọ vbe do vẹ, a do ye ekhue muẹn, a ye ekhue mu ọvbokhan ruẹn, a ye ekhue mu iwuẹ. Eni dan ni, ọ do hiẹn ruẹn. Deghẹ u ma dẹdẹ rhie vbe ọ hie hie, u ma gbe gedege, u ma di imoto do khua, a ma wẹ nuẹn bọ, a ma wẹ nuẹn bọ, u ma gha sa, da yọn filo ọgọ kua, u ma gha zẹ igho kua ye ẹhoho, ne ẹvbo hia do gha rran ẹre, ne a ba gha kpe obọ nuẹn, ne a ba gha tie wẹ, u ma wọ ni, ọ ma sẹ, u rhie oya, u gbe ibata ne giẹ, u he imoto ne giẹ, u bu owa ne kherhe, u rhie oya gie agbọn guẹ, ọ ma sẹ. Sẹ ya Osanobua bu khian agbọn hia vbe okiekie, ke okpia vbe okhuo. Osanobua bu khian agbọn hia vbe okiekie, emwi ne emwa na agbọn ru hia fẹfẹfẹ. Emwi esi gha rrọọ, unu ọ ru, okiekie gha rre, wa rhie ebo ọghe Osanobua. Akabọ ba ne ọ rhie uyi ne Osa. Emwi dan gha rrọọ, okiekie gha rre, akabọ ba ne ọ ru ọghe esu. Osanobua bu khian agbọn hia. Ọ bu khian agbọn hia. Wa ni ye sukuru, wa ni ye wẹ winna, wa ni winna nẹ egbe uwa, wa ni winna nẹ vbe ọ vbe, emwa ni winna nẹ egbe iran, wa na mu ẹki obọ uwa gbọ, u ghẹ o, u ghẹ o, u yẹ o. U yẹ o, emwi ne ọ wọ wẹ, ọ ghẹ rre ẹviọ ba wẹ. Ẹgia agbọn gha guẹ, eke ne iran na gha re emwi ẹrrẹ ne ọ wẹ, kpavba rre, miẹnmiẹn o. Gie iran gha re ne iran viọ khian, ọ te susiẹn ohan mẹ vbe egbe iran nẹ, u yi rokhe. Iran gha gha emwi ẹrrẹ, iran viọ rrie owa. Yẹ o, ọ te vbe si dẹdẹdẹ hiọn, ohan mẹ vbe egbe iran nẹ, ọ vbe iran ghi gualọ ne iran gha. Oho! Oho! Erriọ nọ. Iran gie ẹre na, akhuẹ iran vbe gie ẹre, wa do gie iran vbe okiekie. Ọ gia na erhunmwu. Osanobua ne ogie. Osanobua ne ogie. Osanobua ne ogie. Ma kpọnmwẹ o ye ẹmwẹ ẹwẹn ne u tama ima ẹre na. A rhie oya ye emwi esi, ọ ma sẹ emwi dan. Lahọ wo mudia ke emwa o, lahọ wo ye ẹtin ruẹn wu emwa o, lahọ wo ne u ye ẹwaẹn ruẹn wu emwa o, ẹ gie khẹ ma hiẹ ma, gie ima rẹn emwi esi ya gha ho. Deghẹ emwi esi ne ima ru vbe rrọọ ne rhie oya ye, gie ima ziẹn egbe rhie oya ni. Rhunmwuda wẹ ẹdẹghe emwi hia, wẹ a gha kpọnmwẹ khian, wẹ a gha rho khian ẹdẹ hia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Tọn wẹ ya nọ rre etẹn, u yọ owa, wa gha ma fo agbọn. Ẹghẹ wẹ ya rre do agbọn, uwu egamwẹ na, vbe ọ ghẹ do, vbe ọ ghẹ do, ere ne ọ rrọọ Osanobua rhie ne uwa. Ẹguavọn rre evba, igho rre evba, wa hia sẹtin te ne uwa ya fẹ, a miẹn uwu rre evba, osahọn rre evba. Ẹ ya gian, wa be evba ru, Osanobua deba uwa. Ẹhẹn. Yes, yes, emwi ne uwa rhirhi ru hia, Osanobua bẹghe hia. Osanobua deba uwa, a miẹn uwu, igho, osama, ẹdẹgua, ẹguavọn, Favour, Joseph, Abiẹyuwa Joseph, koyọ, a miẹn uwu ẹmwata, erriọ nọ, adẹghe uhunmwu gho, Favour, iran bun wa, a miẹn uwu, ọ gberra ne iyan gie ne ọ rre ẹre na. Ẹhẹn, Osahọn koyọ, emwi ne uwa gbẹnnẹ, I dẹghe o, igiọdu ne uwa rhie mẹ, I dẹghe, Osanobua koyọ, ẹdẹbi, wẹ wa ka rre, Osanobua do ra, Isọkẹn, Adesuwa Isọkẹn, wẹ gbẹdẹ uyọ wuẹ, afiangbe gha miẹn vbe agbọn na. Ọmọẹgui Collins, koyọ, Ọmọẹgui. Nike Debbie, o, tagbe uwa ya fẹ, ọ fiangbe uwa, ẹdagbọn uwa ya. Emwi kemwi gha rria o. Wa ye ẹre o, wa ya piọn rẹn. Emwi ne a ta na, wẹ sẹ a ye okun ruẹn, wa ya piọn rẹn, ne ọ gbu emwa ya fẹfẹfẹ ne ọ rre okun ruẹn. Ne iran vbe da ehọ, ne iran vbe ya miẹn afiangbe, ne Ẹdo vbe tọn mu, ne Ẹdo vbe tọn mu, ne Ẹdo vbe emwa la odaro, Ẹdo ne ẹvbo uwẹ, Ẹdo ne ẹvbo erha, Ẹdo ne ẹvbo iyuẹ, ne ọ vbe emwa la odaro, ne ọ vbe tọn mu. Ma i khian rre odie eke khian dẹdẹmwẹdẹ. Erha ta ẹsẹ. Da piọn rẹn. Eke ne ima ta nọ odẹ, Ẹdo Shepherds Forum, wa rrie evba, u ya miẹn video ne ima ghi ru ya fẹfẹfẹ. Video yẹn egbe ọghe ọta ne ima ghi ru ya fẹfẹfẹ. Eke ne iran guan ye evba, iran wẹ subscribe, ọ rre evba, subscribe, ọ ru mu ẹve, u piọn rẹn. Ọnii ye ma u ye obọ yọ, ọ ye ẹre ẹghẹ emwi ne a ru na, wẹ Ẹdo ne a ru na. Afiangbe vbe gha rrọọ vbe Ẹdo, ne ọ vbe gha rrọọ ima ya fẹ ne ọ dan ehọ. Ma vbe emwa la odaro vbọ, ne ima vbe tọn mu. Eke ne ẹvbo vbe na tọn mu, ima vbe tọn mu vbọ. Ya piọn rẹn ghe subscribe ni. Wẹ ne ovbuẹ piọn rẹn, wẹ ne ọvbokhan ruẹn piọn rẹn, wẹ ne ọdafẹn ruẹn piọn rẹn, wẹ ne etuẹn piọn rẹn, wẹ ne avbe ọse ruẹ piọn rẹn. Iyobọ vbe ya rhie ne iwinna na winna na. Ne iwinna na winna na, ne ọ vbe mu ilẹkẹ ẹtin, ne ọ vbe ma, ọ vbe ma ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹghẹ dee, a gha ya gha, ogha sẹ obọ Ẹdo, emwa ni rre Ẹdo, rre Ẹdo, Ẹdo dọ, ogha gha sẹ obọ iran. I wẹ ne emianmwẹ dan ẹre coronavirus ne ọ gberra nẹ, ne ọ gberra nẹ. Ma a do si igho koko ne a ya rhie iyobọ ye emwa ne ọ gualọ iyobọ vbe Ẹdo. Ibiẹka ikhuo ne ẹmwẹ emwi ne ọ ru, a ya mu ẹki gbọ ne iran, iran eka da fian yi ne ọ ru, ibiẹka ikhuo ne ẹmwẹ emwi ne ọ ru, wheelbarrow ne a ya mu iyan lele ẹvbo khian yi, ne iran na khian yi ne ọ ru, emwi kemwi ne ọ rhirhi khin, emwi ne a ya gbe eto, a ya dẹlẹ ne iran ne ya gbe eto, emwi kemwi ne ọ rhirhi khin, danmwehọ, danmwehọ ne ọ ghi sẹ egbe, ma gha ru ẹe, Osanobua ne ọ kpa sẹ yọ. Emwi kemwi ne ọ degbe odẹ wẹ ne ẹ ghẹ gba, wẹ ne ẹ ghẹ mwẹ uhunmwu, Osanobua biẹ yọ odẹ rre vbe eni Jesu Kristi, isẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ degbe odẹ wẹ ne ẹ ghẹ gba, Osanobua biẹ yọ odẹ rre vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ, isẹ. Ọ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn hia do, wa wẹ egbe hia do. Ọ vbe khian ya khuẹ, ya khuẹ ma e dee, a do tọ ọghe Ẹdo. Ma i ka ta gẹgẹ ne a ma i ta fo, a vbe do tae ọghe Ẹdo, a rre ọghe Ẹdo, ne ọ ye ẹko ima rhiẹnrhiẹn. U vbe tama ọmwa vbe ne uwẹ rẹn, wẹ ne ọ la rre, wẹ ghẹ ẹgogo ọkpa vbe America, ẹgogo ihinrọn vbe ota vbe Nigeria, ẹgogo ihinrọn vbe London. Ẹhẹn, u vbe tama ọmwa vbe he, ma bun yọ, bun yọ, vbene ima he bun sẹ na, ẹ i re ima nẹ do bun sẹ. Ọ khẹke ne a miẹn 1000, ọ khẹke ne a miẹn 500, ne a he miẹn 20 something na, 70, ẹ i rriọ sẹ khẹke, ẹ i rriọ khẹke at all, yeye, ọnii ọ gbọ ọmwa ne mu otọ. Ibiẹdo ni rre America, ma ma gberra 1 million. Vbọ zẹ ne hia na rre do a ghẹ ẹre na ta na? Vbọ zẹ ne hia na rre do a da ehọ ẹre na ta na? Vbọ zẹ ne hia na rre do a rhunmwuda obọ vbọ? Vbọ zẹ ne hia na rre do a mu ẹfe ne iran subscribe? Ma miẹn, ma miẹn umu rre evba, ma miẹn ade odieke rre evba. Imẹ ma na he khin o, a ma he sẹ ọgbẹlẹzẹ ọghe Nigeria. Imẹ ma na he khin o, ma he sẹ ọgbẹlẹzẹ ọghe uhunmwu otagbọn hia. Emwi ne a ta na, emwi ne a ru na, wa gie gba uhunmwu otagbọn hia, wa gha mwẹ obọ vbọ, wa gha mwẹ obọ vbọ, wa rhie erhunmwu yọ, wa rhie ekhọe ne ọ maa yọ, ekhọe ne ọ wẹ yọ, Osanobua vbe fiangbe uwa hia fẹfẹfẹ, wa họn a do, wa dun a do. Let us make hay while the sun shines. Osanobua deba uwa hia fẹ o. Ọ vbe hia do, ọ vbe khian ya khuẹ. Ẹtin Osanobua, ẹtin Osanobua, ẹtin Osanobua. Afiangbe wa mẹ, eni Jesu Kristi, isẹ. Ebo na wẹ, bye bye.